DCGB! Ano nasa? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Sa kabaga Kuya Ramir, pag ako sa agawara kay boses, ikaw ang bahala kay VPN sa reporting, ha? Sabi ni Kuya Ramir, tukawi na nga yabi ngaya, maski 10 to 15 minutes ngaya. Tawara na nga ako susok-sok. Maray na pagkaudto po sa gabos na nakaantabay sa indang harong. Pagpasensya nyo na ang boses ko, taarag po talaga kani pag nagdadalaga, ini ang boses kang, sabi ka na dangog ko, madunong ang payo. Pero bago po pala malingawan, baka po may oras ka mo at siya na pagkahapon, gusto nindong magpartisipar sa gigibon po na banal na misa. Diyan sa Albay Cathedral, papanginutan po ini Obispo Joel Bong Bailon para bilang mundo man sa pagagadan kan sa tuyang Santo Papa na si Pope Francis. Gigibon iyan at siya na alas 5 imagine in pagkahapon Abril 22 sa Albay Cathedral. And then syempre sa mga Katoliko, sa mga niya o man sana po dyan, magtagama kita ki oras, tanganing mag-atindir po kayo ni sa mga activities man kan Diocese kan Legazpi. Dakol ang nabigla kasuhapon sa anunsyo kan Vatican ta ang pag-uuna baga Kuya Ramir ta nakaluwas na si Pope Francis sa ospital makalis itong nagkapirang si manang pagstay niya duman, okay na siya. And then naggibo niya pang magtaonin na Easter message kan Domingo sa pagselebrata po kan Easter Sunday. And then siya po ang nagadan sa edad na 88 years old. And for the meantime, si Cardinal Kevin Farrell pa muna ang mag-handle po mamahala kan Holy Roman Church mantang naghahalat pa po kan magiging masunod na Santo Papa digdi po sa tuya sa Katoliko. Maray na pagkauto po dyan, dakol kita Kuya Ramir ng mga paradangog dyan sa Barangay Dapdap kasi bagong aga nasa paglakaw-lakaw ako dyan. On assignment ako dyan kasi bago. Dakol ako mga nagkadarangog na mga residentes dyan. Mala, sabi ni Kuya June, nagkapirang tumbling na sa nangaya gel. Day ka na ngaya mahihiling sa kulay mo. And ingat-ingat po sa gabos na maruluwas sa indang mga residensya dahilan po grabe po ang init na namamatay anta po digdis sa tuyang palibot. Ang Department of Health padagos po ang pangapudan na mag-inom nin tubig tanganing maibitaran ta itong mga helang na pwedeng makuha mga health-related illnesses na ngunyan po na nagpuuna ang summer digdi po sa tuyang palibot. Magkaon in mga healthy foods tanganing mamantinir ang baskog na lawas. Gibuhon dong ehemplo si Kuya Ramir Tanay. Ang mga pigkakaon kayo ni Kuya Ramir very healthy na. Lalo na itong may mga history po nin high blood, hypertension and iba pa dahilan ta ngunya na panahon na ini. Iyan po ang mga helang na very common digdi po sa tuyang palibot. And of course, ibitaran ta itong mga matataba na pagkaon tanganing maibitaran tama anman iba-ibang hela.
Sabi ni Sir Alvin Uy, magandang araw po sa iyo, Ma'am Angel. Umitim ka simula nang ma-assign ka bilang field reporter tabi. Pero ngayon, magaling ka. Thank you so much, Sir Alvin, sa imong pag-appreciate. And duman sa mga may tigtatangro po ang DOH Bicol nin libreng cervical and breast cancer screening para iduman ini sa mga kababaihan na may edad 30 to 65 years old. Pero sindang mag-avail ka iyan sa pinakaharaning rural health unit and then mga ospital dahil paagi ini para malabanan, mabawasan itong halimbawa, just in case may mga symptoms ka nang namamatayan, matawan po nin magakanigong asistansya medikal, tanganing dain na po maglala. Pero naman sa paglala, syempre, maibitaran man po itong mga komplikasyon na daraka ini. Sabi ni DOH Bicol Regional Program Manager, si Ma'am Julie Ann Granadino, saroon mga cancer da po, sa mga nagiging rason kan paggagadan kan sarong babae. And madali man ini ang mabulong kung atab po ining nadedetect. And then sa probinsya kan Albay, target kan DOH Bicol na makapag-screen nina sa 12,399 ang mga kababaihan o ang estimated kaiyan iyo po ana sa 5% pa sana kan population kan mga babaeng may edad 30 to 65 years old. Ngunyan kaya po na bulan, sa masunod na bulan palan, Mayo, iyo po pagsisilibrar ang Cervical Cancer Awareness Month and nationwide cervical cancer screening services. Kung saan libre ang pagtaon ng screening laban po sa breast cancer. Pwede ka mo kayan magrunning sa pinakaharaning rural health units and then sa city health offices sa indong pinakaharaning na munisipyo. Tanganing ma-avail ang nasabing serbisyo. And kulibat ko po palan, kasuha po natuparan ko si Dr. Manny Estepona sa paglilibot-libot mi ni Kuya Boy. Bako lang pala ni Kuya Ramir. Si Kuya Ramir kaya di naman ini-interesado sa mga karning urig tapos sa products kaiyan. Ta healthy living na si Kuya Ramir. Digdi po pala sa probinsya, sa Legazpi City. Namamatian man itong kakulangan kan supply nin live hogs, itong mga buhay na urig. Sabi niya, bako lang yan, Angel, digdi nga sa Legazpi na problema. All throughout the Philippines, problema po talaga iyan, dahilan nga ni po, dakol bagang mga areas pangunyan, apektado po kan African swine fever. Kaya pigiing mo ngayon na ma-avail kan itong lokal na gobyerno kan Legazpi. Itong swine breeder, moderno ini ang pigdatangro kan Department of Agriculture. May may certain amount na kaipuhan man na i-share an LGU na sa 5 million po gayud ini. And mapapakinabangan po yan kung ma-realisar next year. Pero for now, sa monitoring po ninda kan pamrasyuhan kan karning urig, nasa 380 pesos pa manda po iyan. And nakasabay pa iyan duman sa ipigtalaan na suggested retail price kan DA na dapat ang presyo po kan karning urig ang nagkakawat lang sa 360 sa good 380 pesos. Panaglagpas dyan, mag-report po kamo tulo sa opisina kan market administrator sa pinakaranindong mga merkado publiko o kunda sa sa city veterinary office. Mahal ngunyan Kuya Ramir an buhay na urig, sabi ni Doc Manny, nasa nasa 230 sa good 240
pesos. Pero tigme-make sure ninda na ang mga orig na ipigpapabakal po sa mga merkado sa publiko ang big buno dyan sa slaughterhouse ta sa Barangay San Roque, Legazpi City. Tanganing masiguro po na iniligtas anong manahelang salbado po na kaunon asin konsumuhon kan mga parabakal asin sa consumers. And negatibo po yan sa African swine fever. Although ang Legazpi and then probinsya po kan Albay, wara po nin kaso nin African swine fever po digdi. Pon pa ka mga nakalihis na bulan. Ano pa man Kuya Ramir, pwede na ako magsuro-sereblagan kita. Ang sa kuyang kapartner po sa Nada Technical, si Kuya Ramir Tanay. Ang tabay na po ang masunod na programang Marhay na Hapon with Father Butch. Ako po si Angel. Bye-bye. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveride ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveride para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May 1+ na kalidad, mag 1+, mag 1+.